daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levele iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber, nagu ikka Ragnar. Tšau. Ning te kuulete, vaatate saadet numbriga 357. Allan, ütle ka midagi. Ütle midagi. Kes ainult audioversiooni kuulavad, siis oli soundboard, see ei ole, Allanit ei ole täna. Sul endast on ka mõni ole, kõli olen... või minust või Rainerist. Ma ei ole midagi salvestanud siia. Ma tõmbasin selle programmi vist arvutisse, aga ma ei ole nagu seda installinud. Nagu selle launcheri tõmbasin, aga ma ei ole installinud, sest ma pean selleks minna miite tuppe ja ma ei ole viitsinud. Kontoris ka nii arva. No põhimõtteliselt sa saaksid minna väga spetsiifiliseks ja teha saadet üksi koos soundboardiga teiseldes, et teine inimene on saates. Ja, põhimõtteliselt. Ja. Pannes kokku niimoodi. Mm-hmm. Aga see on väga keerukaks läheb, mm-hmm. sest vestlus peab olema ju tihe selles mõttes. Ei, ma, see on pikk monoloog ja siis, siis ma küsin, et mida sina arvad, ja siis, üks kõik, kes teist ütleb. Mm-hmm. Ei, aata vastus see, et ma ütlen midagi. Ei, no jah, eks ta ole. Jo. Saad, enne kui veel kommentaarid juurde liigume, siis ma tahtsin küsida, et mida sina nagu eelistaksid? McDonaldsit või Burger Kingi? Ah, see oli mingi teine praegu. Ma ei ole jõudnud jälgida kõik need asju. See oli eepiline vaidlus Eesti vabadusvõitlejate kommunikatsioonikanalis on app nagu Zello selgus. Ja siis seal inimesed koordineerisid enda tegevusi. Mm-hmm. Alguses vähemalt koordineerisid seal nii-öelda need meeleavaldajad, aga siis peagi jõudsid sinna ka teised inimesed. Oota, need olid need Tompe ja meeleavaldajad vestlesid seal ja siis tulid siin inimesed, kes pole seotud meeleavaldustega arutama. Ja. Aha. Siis on selline esmaklassiline trollimine. See oli esmaklassiline trollimine, jah. Mulle meeldis, seal oli üks tüüp, kelle hääl oli ära vahetamiseni sarnane Varroga. Ja see oli naljakas. Ei, no Varro kindlasti paneb mõlemal poole ringi. Jaa, toppelt agent. Agiteerid mõlemad. Ai, nemad on pahad, ise käib seal midagi tegemas. Mm-hmm. Aga küsimusele vastates siis... Lapsepõlves mina käisin rohkem Hesburgerist, nii et ma pean ütlema Hesburger. Mm. Meenutati sellega seoses, et eksisteerisid ka sellised asjad nagu Carrolls ja Nehatu. Nehatu, Carrolls ma ei tea, aga Nehatu. Carrolls, et ma ka ei mäletanud väga eesti, aga Nehatu oli kui teema. Kui siis Nehatu oli kunagi seal, kus Viru keskus on praegu. Mm. Ma veeneksida, ma mäletan, et oli. Seal oli parkla ja Nehatu seal keskel. Mm, seda ma ei tea. Või on vale mälestus, aga üks Nehatu ma mäletanud oli kindlasti Lasnamäelt nagu Maardu poole sõites kuskil seal teie ääres. Mm-hmm, jah, võt, seda ma mäletan väga hästi, see oli tõesti olemas. Aga Carrolls ma ei tea. Carrolls, ma mingit pilte nägin, oota, kas... See on ka mingi USA... See oli mingi kette. Soome oma äkki, ei, väga va. Soome nimi küll tõesti, jah. Oota, ma kontrollin üle. Jumal teab. Ai, see on ikkagi USA oma, jah. Vähemalt üks see näitab siin. Soome brändi nimi peaks olema mingi... Keli siis... Ma ei tea, mis see... Carrolls võiks olla soome keeles. Nii. Ei, siin on ikka soome kiirtoiduket Carrolls. 30 märts 2001 artikkel Postimehes väidab, et see on soome oma. Siis ma mäletan ikka õigesti. Aga Carrolls oli enne seal, kus oli aastaid Hesburger seal Viru keskuse külje peal. Ja nüüd seda ka enam ei ole. Jaa. Võt. Jaa. Seal ma kunagi ei käinud. Mm-hmm. Ühe korra käisin Pöfi ajal. Siis kui ta Hesburger oli tähendab. Jaa. Võt siis. Siuksed lood. Good times. Siuksed lood. Kõht läheb tühjaks. Ma olles küll kas, suin. Vaata, aga... üks hea meem oli ka sellega seoses selle vabadusvõitlusega. Redditis oli see vist esialgu. Oli pilt, ma panen selle ekraanil ka, ma võin selle näidata, et vabadusvõitlejad aastal 1919 ja siis on kaater filmist nimed Marvor Tahvlil ja siis on vabadusvõitlejad 20 mingit sõksid lähme kõik korraga poodi ilma maskita elagu vabadus jah, kindlasti juudi rahvuse esindajad Eestis tundsid ennast väga hästi. Jah, nähes neid inimesi seal markeerimas ennast nende märkidega, mis nende jaoks ei tähenda mitte midagi. Mm-hmm.
Ei, aga see on täpselt sama asi. Jaa, ei, see on muidugi sama asi, täpselt see... Represseerimine. Ma ei tea, vaadake, mingita filmist on näete, et see ei ole sama asi. Schindler's List 2022 on põmpst nagu kõrredi Eesti. Listi sisu on sama, mis see, mis toimus Toompeal või toimub Eesti riigis aastal 2021-2022. Täpselt, täpselt. Et me oleme huvitaval ajal, ei ole midagi öelda. Aga tundub, et tasub investeerida jälle Tallinkisse või Tallinki aktsiad osta, sest piirid väljatavad hakkavad avanema. Jah. Eks siis uus palk tuleb, see ostan jälle mingi. Unik asju, siis lähed uure piirid peale, siis vaata, kuidas selle väetus langeb. Põhimõtteliselt Schindler's listis vaata see, et see, kus Nissan oli vist vaata, kus nad olid seal rongis ja siis Nissan on pet neile. See on põmst, et kui sa oled rongis, siis see on nagu kaubanduskeskuse ukse taga olemine. Siis keegi toob sulle neid, ma ei tea, mis iganes sa ostad. Fitlapi pannkooke annab sulle kotiket, näe, ma tõin sulle. Sa ei pea enam muretsema. Kompressori pannkooke. Ja kindlasti siis William Koval tunneb ennast nagu Nissan selle filmi viimases tseenis, kus ta siis nutab, et oleks võinud veel rohkem päästa. Jah, oleks võid rohkem neid pannkooke osta ikka. Kõigile! Jah. Jääkene küll liigume kommentaarid juurde enne, kui me täitsa siia auku kukkume. Episood 356 YouTube'is whatever kirjutas. Eesti võiks selle asemel, et raha raisata mingi lolli laulu saatmisele Eurovisioonile sulgudes, mis nii kui ei võida, investeerida seda raha lumehaldamis infrastruktuurile. Kujuta ette riiki, kus prioriteet on mingil laulul, mida telekas näidatakse üle inimeste heaolu, kes seal riigis elavad. What a joke. No jah, nii võib tegelikult iga asja kohta öelda. Jah, meie ennustasime eelmises saates Eesti laulu võitjat, Jürise kahjuks finaali ei jõudnud, meie võitja oli Jürise, aga teisele kohal jõudis Anna Salin, kes on veel in the running, nii et võibolla tuleb hõbeda oma siis. Ma tean, mõndas on need sõnu, oota Jürise. Jürise ja see plaksuta, see Soomest pärit räppar. Ma vaatasin ühte laulu, see oli, tähendab kahte laulu. Okay. Ühte laulu ma vaasin YouTube'ist oli see Stefani, see Westerin lugu, mis oli jah, hea lugu, aga Eestiga mingi seos on umbes see, et Westerin ja kõrb. No seal vahet ei ole, see ei pea Eestiga seos olema. Ja siis Elina Nechaeva laulu. See on igav. Ta oli kummaline, sest ta ei kasutanud oma häält maksimaalselt. Tema nagu leiva isa on tema võimas hääl ja ta tegi pop laulu, mis ei maksimeerinud tema võimekust, et see oli nagu kummaline. Ta ei ole halb laul. Aga sa näed, et see inimene on ilmselgelt nagu rohkemaks võimeline. Lauludest mulle meeldivad see Minimal Windi oma, mis sai finaali, ja siis Maien, mis ei saanud teda finaali. Ja Stefan on ka hea. Ja ma nendest kolmest nimest Stefan on tõttu. Aga Maien? Jah, pisike Maien. Ei. Okei. Kas sa tee õhtulehe link lahti, siis võtame sealt korda mööda asju. Seal on nii palju või? Seal on päris palju ja inimesed kirjutasid kokku 10 kommentaari õhtulehe saate alla lõpuks omet üle pikka aja ja kõik on Eesti lauluga seotud sellepärast, et obviously see oli pealkirjas teemaks. Saadet tõenäoliselt keegi ei kuulanud. Fännid arvavad, kindlasti Stefan arvab ka meie meeskond, tühik, fännid, tühik, väga eurole sobiv laul. Rõhutasin tühikud, sest fännid on komade vahele pressitud. Fännid koma. See on ilmselt mõeldud siis nagu... Me tea. Sinu kord. Juet kirjutab, et jah, polnud tõesti ühtki normaalselt laulu, see oli inisemi... Oti. See Oti inisemine oli ka jube. Maitse asi jah, ja see madu põldvere kaelas, kas see ka häält tegi. Sõnaga, et sirkus käib meil ikka edasi. Otti sinnes ka. Jaa, Ott Lepland. Mingi A-valguses või mis ta looni meeli. Väike Ott oli ka kohal. Ei tea, ei näinud. Vaataja ütleb, polnud seal ühtegi normaalset laulu. Ott kisas nii, et ei saanudki ühestki sõnast aru. Kõige normaalne laul, okei, oli Velveti poiste oma. Mis oli? Black Velvet, Sandra. Muidugi. Sandra! Black Velveti puhul võiks eeldada, et see on normaalne. Mina kirjutan,
Mina kirjutasin siia, et Ott Leplandil on taas fenomenaalne laul ja esitus. Mina saadan Otti Itaaliasse esinema. Lisaks on ka Otil hea stilist, riietud super ja moodne. Mhm. Viis like, 26 dislike. Nice, on ilus tasakaal. Ja eestlane ennustab, et võidab armeenlane. Nii ilus lause. Ja. New Mexico kirjutab, et Stefani Hope on võidu ära teeninud. Stefani. Kui ma loen Stefani, siis ma loen Gwen Stefani stiilis. Stefani. Stefani. Stefani Hope on võidu ära teeninud. Mm. Stig Rästa laul esitusvideo sulgudes tülitsev paarike tegelikult nagu koopia suviste loost. Sellised laulud on tüdimuseni ära layertatud Lepland mega igav laul Lepland kolm pöialt. Ja Stefan kolm pöialt. Või tähendab Stefan kolm pöialt, jah. Ja siis keegi vastas talle, et Stefan. Stefan! Lihtsalt, täpselt nii ja. Kõige, sest hüümärk. Jaan kirjutab, mul täitsa suva, kes seal ingliskeelses kräunumises võidab. Ja Jumal tänatud vastab, meil kõigil tuhandetel on seda hea teada. See on nagu, need on need inimesed, kes tulevad kommenteerima kuskile teema alla, mis need üldse ei huvita ja kirjutavad, mind üldse see ei huvita. Ja. Miks te kirjutate sellest? Kedagi ei koti? Kus indi huvitas, see kedagi teiste ei huvitada. 60 plus kirjutab Tana hääletan Stigi laulu eest laupäeval Stefani eest mõlemad meeldivad väga Ott ei meeldi, liiga üle pingutav naised on mitte midagi ütlevad laulude ja lauludega ei liiga alasti ei hääleta selliste poolt rõve vaadata okay. Vaidlem vastu no, ole ise 60 plus Võt, sellised olid õhtulehe kommentaarid. Vahepeal paaris saates oleme mõelnud, et kas Andres on meid üksi jätnud, aga õnneks nii ei ole. Kahe saate peale järjest tuli nüüd kaks meili. Mm-hmm. Tähendab siis kahe viimase saate kohta meilid. Mm-hmm. 355. Tere level. Ei, ma pole teid hüljanud, vaid pikka pausi põhjuseks oli mu puhkus, mis algas jõuludest ja lõppes siis nüüd. Ning kuna puhkuse ajal üritasin lõpetada mänge, mis olid lõpetamata ja mõningaid uusi katsetada, jäid podcastid rohkem tahaplaanile. Aga nüüd, kui tagasi tööl olen, siis üritan ikka tagasi järjele saada ja osad saated, mis vahele jäänud, ka need ära kuulata. Väga hea. Aga lühidelt ka saatest. Tegelt on see tore, et Microsoft sellise otsuse tegi, jääb ainult loota, et varsti saab ka Game Passis uusi häid mänge nautida. Muidugi on üks aga. Nimelt see, et kas Microsoft suudab ikka jääda ka peale nii suur tampsu sama kvaliteetseks, nagu ta siiani on olnud. Pean siin kohal silmas nende mänge, mis on siiani olnud suhteliselt valmis ja töökorras väljatuleku päevadel ning mängitavad. Aga eks elame ja näeme, mis saama hakkab. Ise loodan, et kõik need tehingud kanduvad üle ka mingil määral Game Passi ja sellega annavad suurema valiku võimaluse erinevaid mänge proovida ilma, et peaks täis rahest ostma ja siis hiljem halvemal juhul pettuma. See jõutub nii kui nii. Ja. Muidugi ka veel nii palju saatest, et see veebi teema on ikka pask. Peale head stuudio saateid järsku kuulda üle veebi tehtud saateid oli küll natuke nukker, aga muidu tore saade. Loodan, et tulete varsti tagasi stuudios ja Stenile tere tulemas tagasi meie toredasse talvisesse Eestisse. Lõpetuseks küsiks, kuidas teie siis selle lume rohkusega hakkama saate, tugevat tervist Andres. No Sten, kuidas sa hakkama saad? Vihkan. Vihkad? Jah. Nagu väljas ei käi. Vihkad seda, mis on sugi alge all? Ei, mitte selles mõttes. Siis, kui see vahepeal oli see mingi rõve hull lume kogus, siis oli nagu eriti nilbe. See oli nüüd, kui me tulime Mauriitiselt, siis me läksime vist samal nädalavahetusel või oli see järgmine nädalavahetus. Läksime elukaaslase vanemate juurde Tartusse, siis oli ka mingi, siis oli veel ka see rõve lumi, vaata. Siis olid need hoiatused ka. Ja. Meie õnnestus elukaaslane roolistel õnnestus natuke driftida tee peal ja siis pärast sõitis 70 Tartusse välja. Nice. Aga tagasi tulime niimoodi, et vahepeal oli siis käinud keegi lund lükkamas parklas, hoovi parklas. Ja siis nagu meie jõudsime nagu enda kohal, vaatasime kõredi, et kas nagu on puhtaks tõmmatud või ole, siis avastasime, et pool on puhtaks tõmmatud ja siis kõredi hakkasin küfeldama seal lõpus, siis ma olin küll natuke fuck. Noh, niimoodi parkida ei saa, et võtta teise poole ka enda alla. Ja, see oleks. Eks ma ei tea, mind nagu väga ei häiri, aias ma lükkan lume endiselt ühte samasse uinikusse, mis on vist 2 meetrine juba väikselt, ootan kevade, kui see kõik sulama hakkab ja ära jäätuma vahepeal.
ütleme nii, et jalutamas käimine on huvitav, sest iga sinu samm võtab rohkem aega koordineerimist, eriti see libisev osa, mis võibolla kõige rohkem mind häirib ikkagi see, kui värske lumi tuleb peale, see on selline mõnus kohe või all on see vana jää ja selline vesine sit seal ja sa libised selle peal. Et see on võibolla häiriv, aga mind muidu väga häiri. Et on ilus on vaadata, kui lund saab, ütleme nii. Mm. Mind võibolla häirib see, et nad minu kandis puhastavad tänavaid kell 12 pühapäeva õhtul. Mis peaks mind tegelikult vähem häirima kui neid juhte seal, sest nad peavad töötama pühapäeva õhtul. Ja minu kandis üldse nad sõidavad kinni kõik põik tänavad. Nad ei sõida põik tänavasse sisse puhastama. Tõmbavad otsad kinni lihtsalt ja hommikul lähed inimesed tööle. Pirta, kui see grupp on täis seda. Lähevad tööle siis mingi, aha, võtab selle külmunud lume, hakkab seda lahti rohkim, seda autoga välja saada. Mm-hmm. Et eks see nalja saab, ütleme nii. Mul oli vahepeal mingi mõte veel, aga ma unustasin selle ära nii, et... Minu pika jutu peale läks jutt meelest ära. Läks meelest ära. Aga võtame siis selle teise Andre selle meili ette. Tere level, tore, tagasi stuudios olete. Seekordsetest mänguvalikutest ei oskagi väga kaasa rääkida. Minust on kuidagi kauge kaarega mööda läinud kõik Pokemoni ja Hitmani osad. Aga saates läbi käinud teema, et suurfirmad ostavad väikseid ära. Selle kohta on küll isiklik arvamus / seisukoht. Mingil määral on see tore, et suurfirmad läbi ostude panustavad väikestuudio arengusse, aga seda muidugi ainult seni, kuni nad täidavad enda lubadusi. Siin kohal mõtlen just seda, et ei hakka väikestuudiotele ette ütlema täpselt, mida nad tegema peavad või siis enda loomingut pidurdama. Kahjuks oleme näinud palju erinevate firmade pealt, et lõpuks midagi, mida suuremaks nad kasvavad, seda rohkem tekib isu suuremate rahasummade järgi. Nii et lõppude lõpuks kõik, kes me peame suurt lugu mõnest väikestuudio loomingust, saame ainult loota suurfirmade armule, jättes kõikidele ära ostetud väikestuudiotele vabad käed. Muidu tore saate ja hea oli kuulda jälle stuudiosalvestust puhas ja arusaadav heli. Lõpetuseks veel väike statistika aasta 2021 kohta. Idee tuli siis Raineri mõttest märkida üles kõik saates osalejad. Info premium Spotifyst. Ja eks siis on välja toodud, kes kui palju saates on olnud. Sten, 51 saadet. Allan, 47 saadet. Ragnar, 29. Not. Andri 8, Aleksander 3, Sander 2, Lauri 2 ja siis kõik ühe saate mehed Märt Koik, Tšautser, Tom, Rainer, Martin. Siin on Tom ja Toomas, eraldi välja toodud, äkki see on, siis peaks kokku olema, siis ta peaks olema kahe mees. Kas me teame kedagi? Sest ma ei mäleta küll, et oleks eraldi Tommi alt siin. Seega me liidame Toomaseks selle. Toomas kahes episoodis. Ma pean oma, jah. Tommek Toomas. Track recordid parandame. Ja veits piinlik, noh. 29. No veits piinlik. Ei jõua iga kord, et lihtsalt, et see elu on selline, jah. Keerukas. Vabandused, vabandused. Excuses, excuses. Igatahes kirjutage meile veel Facebooki, Discordi, Instagrami, Twitterisse, õhtulehe kommentaariumisse, podcast@level1.ee, YouTube'i. Vaadake meie TikTok'i videoid. Pole kontot, aga vaadake neid ikkagi. Yeah, yeah. Igatahes, jah. Et siis saame neid ette. Minul isiklikult on küll. Vaadake Steni TikTok. Ma panin selle ühe podcasti video on ka sinna pand. Ma tunnen ees väga... Sellise tipi oma. Tipi? Jah. Nagu tipi jätmine. Okei. Ma olen näinud ka. Ma küsisin ka, kas ma võin selle panna. Jah. Aga kes nüüd pead murab, et millest ma räägin, siis otsi kõles. Räägime videomängudest. Räägime ühest videomängust, sest siin ei ole rohkem. Mis juhtus? Ma, Aigus jah, üks suur pikk mäng on. Jah. Muus aega pole. Jah, tõsi. Dying Light 2, The Human. Ragnar, kuidas see on? Olen veel inimeseks jäänud, ütleme nii. Et väga lolli ala pealkirja, aga tegelikult hea mäng. Lolli on ta sellepärast, et lolli ala pealkirja tähendab siis sellepärast, et see on nii vastu nina nagu pealkiri. Oota, ma otsin, enne kui seda seda, et ma otsin selle hea säutsu ülesse. Nagu see ei humani kohta või? My favorite video game trilogy,
Detroit Become Human, Dying Light 2, Stay Human, Too Human. No täpselt, jah. Ei, mul nagu probleemi selle pealkirjaga nagu ei olegi, et aga kuna ma teen sellele, tuleb välja, et ka arvustust, siis ma hakkasin seda endaga nagu lahti mõtlestama, et jah, see on siis mõeldudki umbes niimoodi, et stay human, jää inimeseks. Eks siis selle koha pealt, et näe, see on zombi maailm, sa võid sun oht muutuda zombiks. Mm-hmm. Jää inimeseks. Plus jää inimeseks. Eks siis ära muutu selliseks haigeks värdjaks, kes koguneb kokku teiste haigete värdjatega, kes hakkab elus olevate inimeste elusid võimalikult keeruliseks ja kahutavaks muutunud, mm-hmm. jää inimlikuks, et see on selline kahe, no ütleme nii, mitmemõttelisena loodud alla pealkiri. Aga see selleks, mina olen mänginud ainult mingi sugune 5 tundi hetkel. Palju sinul on? 0, sest siin on kriips. Ma vaatan jah, et sul oli puudu. Okei, mina olen mänginud ainult 5 tundi, mm-hmm. mis tegelikult ajab seda, et need esimesed 3 tundi sealt on korralik sissejuhatus. Full tutorial või? Täielik. Seal on alates sellest, et mis nuppe sa pead ajutama, et edasi liikuda, seal on kooslikud need elementid, et tuletab meelde, mis on parkuur, võitlused ja kõik see üksed asjad, eks siis, kui see esimest korda puutub kokku võitlusega, tuleb ette sul see kolmeosaline pilt, mis näitab sulle need astmeid, mis sa pead tegema, et nüüd vajutad space'i ja taga nuppu, taha pole nuppu, et siis nagu eest ära põigelda ja kõik see üksed asjad, mis on tegelikult okei. See nagu võibki seal sees olla, see ei ole nagu igav, et issa nüüd, miks ma seda nägema pean. Aga seal ei ole palju uut infot. Kui sa oled FPS-e mänginud kunagi või Dying Light mänginud, seal ei ole uut infot. Ja ilus on palju küll. Selle kallal nad on kõvasti vaeva näinud. Kõige rohkem ma kartsin selle mängu puhul, et näoanimatsioonid on kehvad. Ma ei tea, miks. Mm-hmm. Aga tegelikult näevad kõik väga okeid välja. Kuna nad on RPG võtmest loodud, siis ükskõik, mis hetkel, kus tuleb sisse siis dialoogi valik, siis tegelikult mulle tundub vähemalt esimese 5 tundi põhjal ei oma mingit tähtsust, aga võibolla hiljem hakkab mingit narratiivi nagu arenguid sisse looma. Tekitab täpselt selle, mis oli see Outer Wilds, mis oli selle endiste Fallouti tegijate studio maheks, oli Outer Wilds just. The Outer Worlds. Outer Worlds. Outer Wilds oli see Annapurna alt tulnud. Mitte see time loop, aga see teine. See oli see time loop. Outer Worlds oli, jah. Et seal on see sama RPG element, kohe kui sa läheb mingi tüübi juurde, et press F to talk, siis automaatselt tuleb selline üldisem keskplaan tema nagu torsust ja näost. Zoomib sisse background blurriks. Suht ja, et täpselt orienteerub ta keskele, vaatab sulle täpselt otsa ja see üldse saad aru, et see on see tüüpiline RPG lähenemine, et kuidas käivad vestlused. Mm-hmm. Justki vestlus ei ole teistmoodi, kui need ei ole just CG videod. Mis on tähelepanek, mitte kriitika mängusuunas. Ja esimesed tunnid on jah täpselt tee, et tutvustabki sulle sissejuhatava videoga ära, et mis on vahepeal juhtunud, mitukümend aastat on möödas, siis esimese, ja mitukümend, 12 aastat oli siis möödas, kui meeksi selle Harani linna siis sündmustest, mis oli, kui meeksi linn kuskil Afrikas, ega seda mandrit minu aast ei olnud varem täpsustatud väga palju. Ja nüüd me oleme just kui jääb muljet Euroopas, aga nüüd täpsustada ka kus täpselt. Kuigi selle linna nimi, kus esimesel nagu satud, on selline prantsuse pärane, belge pärane linna nimi, et meeldan, et sa oled kuskil Euroopas. Ja sina oled Aiden. Aiden, kes on pilgrim. Aiden Pierce. Ei. Palju ilmekama häälega, et nad toonitavad seda, et ta ei ole nagu Aiden Pierce. Mm-hmm. Tal on väga tuttav hääl näitleja. Veits meenutub mulle seda Far Cry 3 tüüpi peategeles, aga ma ei tea, kas on tema või seda ma kontrollinud ei ole. Mm-hmm. Ja seal on üks tegelane, esimene nagu põhipaha on Waltz, oli kus Waltz see, kes on ka väga tuttav häälega. Mina arvust, ma olen teda kuskil Uncharted'i seeres kuulnud, aga jällegi ma ei ole veel kontrollinud, kes ta on. Mulle märkmetes kirjas. Nii, Aiden Caldwell häälnäitle on Jonas Scott. Mm-hmm. Jonas Scott, kohe vaatame videomängudest. Path of the Midnight Sun. Okei. Okay. Terran of Magical Expertise. Okei. Okay. Neo, The World Ends With You. Okei. Okay. Need on siis uuemad asjad hästi palju. Telesarju. Aquadine videomängus. Ta on siin ikka, oi Jeesus. Pokemon Masters. Misari Loves Company. Ühesõnaga, tal on generic white guy hääl ja ma eeldasin, et ta on see sama generic white guy. Tema, vaatame,
karjäär algas aastal 2010, kui ma loen õigesti, siis Vindictus mängust. Ta on Smite'is olnud. Smite. Elder Scrolls Online'is. Okei. Okay. Igates, jah, ei ole tuttu. Aga ta on üldiselt jah, mingi, vist on rohkem selline visual novelite ja suke anime mängude teema. Siin on The Legend of Heroes Trails of Cold Steel ja Yandere Simulator Male Rival Introduction video. Sa võid kontrollida seda Waltz'i nimelis tegeles ka, 2VALT ja siin. Waltz Dimitri Goritsas. Tema oli tuttava häälega. Väga. Ja ma pakun need Uncharted. Ta on olnud filmides nagu näiteks X-Men First Class ja Saving Private Ryan. Ta on Black Mirroris üles astunud. Ja Overkill's The Walking Dead. Okei, okay. Siis tegelikult ei ole mitte ükski tuttav üldse hääled. Dead by Daylight. Ei. 007 Legends. Ei. Inversion. Inversion. Driver San Francisco. Tema mängis seal Tannerit. Võibolla sealt. Võibolla sealt. Killzone 2. Sergeant Thomas Sevchenko. See on päris suksed tummised rollid. Driver 3 oli ka. Bad Hand and Additional Voices. Aga Unchartedit vissit ei ole. No jah, täpselt nii. Et jah. Ja see on aga alguses, sa oled Pilgrim nimega Aiden. Mida tähendab selles kontekstis Pilgrim, millest esimeses mängus neid ei olnud. Need ongi siis tekinud nagu uued hierarhiad selles maailmas pärast 10 plus aastat, kui see viirus on levinud. Alguses tehakse sissejuhatus ka kiiresti ära, et Harani viirus justkui peatati ja leiti vaksiin, inimesi hakati vaksineerima, mille kohta kuskil Kotakus oli artikkel ka, et Dying Light esitab kõige utoopilisema võimaliku tuleku versiooni maailm, kus on kõik vaksineeritud. See käis meie maailma kohta, sest meil on antivakserid. Left track, okei, igedas. See soovib ka ja kui kõik said vaksineeritud, siis üllatus saladuslikel põhjustel viirusele lõi lõkkele. Tulemus oli see, et see halvas siis kogu maakera ja põhimõtteliselt vähemalt selle alguse sissejuhatav teksti järgi on üks linn alles jäänud, kuhu me muidugi algus kohe ei satu, aga hiljem satu põhimõtteliselt ja mis on siis siia mõni nagu püsib ja on kaitstud ja nedasi. Üle on üks pisikesed linnad, külad, mis on tegelikult nagu sommide poolt üle võetud, aga seal on siis majad otsades siis ehitatud nagu väiksed sivilisatsiooni kolded nii-öelda. Ja sina oled Pilgrim, mis on tegelikult siis nagu kuller. Umbes nagu Death Strandingu kuller, et sa viid asju kuskilt kuhugi, aga ja samamoodi nagu Death Stranding, kus sa lähedki läbi ohtliku maa, kus on siis hordide viisi zombisid. Aga selle vahega, et sind vihatakse, kardetakse, põletakse, sest sind võetakse kui mõtsukat ja varast, kuigi kui inimestel on midagi vaja, siis kõik pöörduvad suures alumuses sinu poole, et kuule, mul on vaja, et sa tooksid midagi seal ära või viiksid kuskile midagi, mis iganes, siis sa oled väga väärtuslik, aga sind põlatakse nagu ikka. Mis see väljend on, et profet pole heaks kiidetud omas kodus umbes niimoodi, aga siis kõik kuulevad, kui tal midagi öelda on. Ja muidugi koha mängu alguses sa saad siis, noh, hammustada, nakatada ja siin tähvardab surmi ja siis sa satud inimeste peale, kes siin ära päästavad. Need on väiksed siis alguse spoilerid, esimese 2-3 tunni siis. Ja siis saad uue võimaluse elule ja leiad uued kamraadid. Ja sinu tegelik missioon on leida oma õde ja see tehakse sulle väga selgeks flashbackide kaudu, kus olid väike poiss koos oma õega, kuigi mul on üsna süvenev kindlus, et see ei ole tema õde, ta mäletab, et see oli tema õde ainult. Plot twist! Sest ta kunagi rööviti ära ja ilmselgelt, noh, lapsed, kiilakad kuskil haiglas, tehti eksperimente nende peal, keegi tea, mis tehti. Üllatus, meie peategelane on Pilgrim sellepärast, et ta on miski pärast väga võimekas. Lapse põlves tehti eksperimente, eks siis ta on stamina parem, mis ei vasta tõele, sest tüübi stamina on hullem kui minul. Aga sa saad kohe alguses mingit boosti ja siis ta nagu jookseb palju kiiremini. Mis ongi suht naljakas, mängi ütleb sulle, et sa oled, sinu peal on lapsepõlves eksperimenteeritud, sa oled võimekam kui teised. Sa oled ühes mingis pulgas kinni lihtsalt ja see kukub kohale. Näe. Aga see seostub pigem sellega, et kui sa hammustada saad, siis su stamina läheb metsa. Enne seda ta on väga võimekas. Sa oled selle universumi Kapten Ameerika.
jah , ja siis ei jaksa tõsta mingit autot või midagi . aga see on jällegi klassikaline nagu peakangelane , ta on nagu reclusive hero , tal on erilised võimed ja ta ei taha olla kangelane , aga teda justkui sunnitakse sinna nagu kutsutakse sinna ja ta otsustab selle nagu vastu võtta . ja siis kohe alguses tutvustatakse sulle neid peacekeeper eid nagu seda organisatsiooni , kes on justkui meie kaitseme , oleme uued siis nagu tsivilisatsiooni hoidjad , kes tegelikult lihtsalt on mõrvarid mõnes mõttes , tapavad nii zombisid kui inimesi , hoiavad kõik oma kontrolli all ja nii edasi . ja praegu ma jõudsingi põhimõtteliselt sinna , mis see oli , Villerdorfi linna , sain igasuguse mingi binokli kätte , et vaadata ringi , sa võtadki nagu binokli ja siis vaatad , mis sa nagu maailmas või selles linna peal näed , automaatselt paneb sulle need siis need waypointid või huvikohad siis sulle kaardile , et sa saad sinna minna . ja igal korralikul RPG-l omaselt , kui sa mõne koha nagu binokliga avastab , siis näitab sulle ka , mis seal on , annab tausta ja mis sa sealt saada võid , mis on see level , mis on seal vastased , sest kõikide zombide puhul , kui sa neid taguma hakkad , zombide tagumismehaanika on endiselt sama hea , mis esimeses , on siis olemas see , et sa näed , mis level ta on , selle saab kõik menüüs maha keerata , seal menüüs on HUD-i valik ongi mingisugune immersive osa näiteks , et sa võid selle kõik maha võtta , sa ei pea nägema , kui raske on mingi üks zombi ja kas mingid numbrid lendavad , kui teda peksad ja kõik see , et seda niikuinii kohe nagu by default ei ole . ja kõik see ringi hüppamine , kargamine , ronimine minu arust töötab sama hästi , hiljem ma saan aru , tuleb sinna glider ja mingid siuksed asjad sisse , glidimine koos nende mingi õhuvooludega , mis on lapi linna peale pandud okay. , mis tõstavad sind edasi , et sa saad nagu pikalt glidida . ja võitlus on väga äge , kõige parem element selle kogu selle võitluse juures on dropkick , et kui vastane sind lööb zombidega , ma ei tea , kas see praegu töötab , aga kui vastane sind lööb mingi kurikaga ja see kõige võimalikumal viimasel hetkel , siis teda blokid , sest ta nagu staggerib ta ära , siis saad tema pealt hüpata nagu voltida ja dropkickida järgmist vastast , mis on niimoodi , kui sa kolm korda seda teed , siis vastane on surnud jah , ja vaenlases jah , põhimõtteliselt pead taguma nii kaua , kuni need kiiver näiteks katki , sa saad neid one hit ida ja klassika , seal on siis öö ja päeva vaheldus muidugi , päevane asi on rahulikum , võitled rohkem siis inimestega , zombisid põhimõtteliselt sa ei pea nendega isegi tegelema otseselt , aga öösel on need asjad päris keerukaks muutunud , ma mäletan , et esimest Dying Lightis oli põhiline asi olid ikkagi need howlerid või kuidas sa nimetasid neid kes sind siin kohe nagu jälitama hakkasid , nüüd on siin mingisugune screecherid või mis ametlik nimetus on , ma ei mäleta praegu , kes , kui nad sind märkavad , hakkavad lõugama , mis tähendab , et siis hakkab chase peale , mis tähendab , kõik kohalikud zombid hakkavad sind taga ajama , mitte ainult see mingi suur massiivne võimas zombi , tema ka muidugi , ja siis sa peadki leidma nii nagu esimest Dying Lightis selle õige koha , kus on need UV laitide valgusega nagu määristatud kohad , et seal on , saad ennast nagu ära peita , proovisin nagu niisama , et ma ei lähe nagu kuskile peiduurkasse , jaa , saab surma päris kiiresti ei aita see , kui sa oled nagu maja katuse ääre peal ja jooksed ringiratast , äkki chase ib läbi , ei see ei aidanud jah , üks tähelepanek küll , alguses sa saad linnas missiooni ja ma läksin kohe nagu mulle öeldi , mine otse , ei ma lähen paremale , sest mul on linn , tuli teade , et sa lahkud missiooni piirkonnast , et mine tagasi , 3, 2, 1 hakkas minema , siis ma olin aa , okei okay. , see ei ole see , mida ma tahtsin mängida , aga see oli jälle alguse missiooni teema , ma ei tea , et pärast on umbes see , et sulle antakse missioon , jah , ma teen seda , siis sa lähed tegeled kõige muuga 500 tundi , tuled tagasi , lähed esimese missiooni juurde tagasi . Loogiline oleks see , et nad üritavad sind algselt juhatada natukene . aga ei , lõbus , ilus näeb välja , kõik see hüppamine , kargamine ja ta on päris jube ka . selles mõttes , et kui sa mingi haiglas päevasel ajal koridoris ringi tuuseldad ja seal on mingid magavad zombid , kellest sa aeglaselt mööda lähed ja siis tuleb see suur hauler , kes mütub nagu tank mööda koridoris sind taga ajab ja sa ei saa temaga võidelda niikuinii alguses , siis on päris creepypasta selle mängimine kohati . päevasel ajal on ta rohkem action mäng , öösel on umbes niimoodi , et nagu survival horror . aga mitte nagu , ta ei ole nagu survival horror selles mõttes , et sul ei ole võimalust pääseda , sul on alati võimalus pääseda , kui sa nagu hüppad mööda katuseid . et seal seda momenti ei teki , et see nüüd liiga õudne , et mängida . Ma lihtsalt lohutan sind sellega , et see no mul nii suurt huvi ei ole niikuinii . aa , okei okay. , mul on . mul on esimene jäi ka pooleli . ma lootsin koos mängida , ma ei tea , kas seal crossplay'd isegi on Yeah. aga pean uurima , kas on crossplay , aga põhimõtteliselt jah , kõiki missioone saab üksi mängida ja siis sõbraga koos pean vaatama , kas keegi omab seda mängu veel , et saaks testida , pluss sa võid suvakatega mängida ka nalja pärast võiks proovida ja mis siis veel jah , põnev arvuti peal mängin 4K-s , kõik põhjas
Ütleme niimoodi, et kui sa keerad kõik põhja ray tracing 4K, siis üle 60 mul ta ei lähe. Siis 3080 RTX-iga i7 on siis mul see CPU ja üle, ei lähe üle 60. Ja mingit rolli mängib seal ikkagi see, kas sa kasutad seda RTX-i seda performance mode'i või Fidelity FX või kuidas seda nimetati. Mul tundus, et see Fidelity FX töötab paremini, see viskas 73 peale, mis on minu siis kuvari refresh rate, aga kui ma panin selle RTX Nvidia performance mode'i, see viskas 60 peale. Ja tegelikult aitas, ainult küsimus, ma pidin maha võtma, et olla 73 peal püsivalt oligi, mis oli reflections, peegeldused. Võtsin, mitte täitsa maha, kui ühe võrra maha, see oli püsivalt 73. Ja teine asja, mis ma märkasin, oli see, kui ma olin 3 tundi mänginud, siis lihtsalt kaadusagedus langes 30 ja siis ta langes 15, et ma ei saan täna mängida. Ehk siis ma tundub, et siin oli mingisugune memory teema, mis Andri tegelikult ta varem maininud, oli uuel selle Forza mängul ka, et memory see täis lihtsalt, mul on vähem niimoodi jäi mulje. Aga muidu üks siis jah, ja ütleme, suurel ekraanil on seda väga ilus mängida ka, et jah. Eks mina nagu soovitaksin praegu kindlasti tosta ja ta on lõbus ja tore ja kindlasti koos on seda veel lõbus mängida. Lollusi saab, ma näen selles maailmas väga palju teha, lõbused lollusid. Potentsiaali on. Oja. Täna on edetabel Dying Light 2. Noh, ma olen Kaare Fooriga natuke mänginud. Põhimõtteliselt võib sellega siis panna. Ah, mis siin ikka uut midagi mainida on? Vaata, kas ma mainisin kõik asjad ära. Kirjas on ainult üks esi. Sega jah. Enda notesidest, see on professionaalne. Ta natuke, üks asi oli küll see, et Dying Light 1 mulle ei meenutanud Dead Islandit, sest noh, Tekla enda sama suuri, kes tegi. Dying Light 2 veits meenutab Dead Islandit, mis ja pluss selle koha pealt just, et seal on mehaanikate rohkus, nagu need on massiliselt juurde pandud, mis mehaanikad on, kuidas miski töötab ja kõik see lootimine värkisärgi natuke meenutab siis seda Dying Lighti, seda Dead Islandit, aga mitte nagu halvas mõttes. Ja siis midagi oli siin veel ei, see on täitsa kõik, jah. Cool. Need olid mängud sel nädalal. See oli mäng, vabandust. Mäng sel nädalal. Yeah. Sest mina ei ole midagi jõudnud mängida. Peale ühe mänguga sellest ma ei tohi rääkida. Sa mängid juba seda või? Jah, aga ma tohin öelda seda, et ma mängin Horizonit. Horizonit, ma mõtlesin, et sa mängid juba seda teist mängu. Ei, seda ma ei ole mänginud. Horizon tuleb nüüd 18. Ja 27 tuleb, ei. 20, vaatame kohe järgi. Horizon tuli enne, siis tuleb Elden Ring, eks? Elden Ring. Oli vist niipidi. Jah, järts on õige. Issand jumal, Wikipedias on mingi kõrdi. 24 veebruar on Steamis. Issand jumal, vabariga aastapäeval ka veel. 25 on see õige kuupäev, 24 on vist see pre-purchase juma. Okei, eks siis ma pean kiiresti Dying Lighti läbi tegema, sest ma tahan Horizonit mängida ja siis ma tahan mängida Elden Ringis ja aga kuus korraga ma suhteliselt pekkis. Praegu on tuli ju see Sifu ka, see tundub päris huvita, mida tahaks proovida. Tahaks proovida tõesti, aga ei tõuse praegu käsi. Ma tegin endaga ise enda kokkuleppe, et ma üle ühe mängu kuus ostma ei hakka, sest neid tuleb liiga palju korraga ühes kuus praegu. Kiiret ei ole ka ju. Seda küll, jah. Tõsi, osasid asju saab oodata. Ma arvan, et Dying Light 2 on minu puhul selline asi, mida ma võibolla mängin aastad hiljem. Sest Dying Light 1 oli ju ka siuke soodukate mäng lõpuks, kus sa said kogu selle, kui rätima Complete Editioni suhteliselt odavalt. Kus selle following ja kõik need lisapakid, mis seal olid. Jah, seda küll, jah. Selle ma olen ostnud. Pole neid lisapakke mängin, aga see on mul olemas, kui mul aga, kui ma tahan kunagi. Lisapakke ei ole ka mängid. Igatahes, enne veel, kui me uudist juurde liigume, siis YouTubes on selline kena tore nupuke nagu Join. Sellele vajutades saate toeta meid, meie tegemisi juurde pääsu mustale saatele.
Sellele nupule on juba vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja, X, Rasmus, Andres, Örü, Rein ja Donissium. Aitäh teile. Aitäh teile. Ja aitäh Henri, kes jätkuvalt YouTube'i sisukordi loob. Doing the Lord's work. Ja, fucking amazing. Level1.ee, sealt võite leida värske artikli või noh, uue artikli. Lauri kirjutas Lost Judgmentile arvustuse, pika ja põhjaliku. YouTube'is see sama episood, vanemad striimid ja videod. Varsti tuleb midagi uut ka kindlasti. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmavad Lost Ark PC peale, Not Tonight 2 PC peale ja Die After Sunset Steam Early Access PC peale. Ma eeldan, et see on Sunset, kuigi siin on lihtsalt Sunse. Ma on kopeerinud siukse sõna. Äkki see on mängi nimega Sunse? Sunse, Die After Suns. Sunse. Die After Suns. Nii, Sunse, Vööklubi Sunset. Ei, see ei ole see. Klubi Sunset. Sunse Face 2, sunse.eu. Okei. Okay. Ma juhin sinne klikki. Die After Sunset tundub ikka olema. Okei. Okay. Okay. Sõike jõle kahtlane tunne. Aga ja, see on selline värviline third person action roguelite shooter with unique mechanic featuring light and darkness. Ma vajan natuke roguelite mõelda. See oli siis see kõik 11. veebruaril, 14. veebruaril sõbrapäeval. Jõuab meie nii selline asi nagu Infernax PC, PlayStationil, Xbox One, Xbox Series XS ja Switch. 15. veebruaril Dynasty Warriors 9 Empires PC, PlayStationid, Xboxid ja Switch ja 17. veebruaril The King of Fighters 15 PC, PlayStationid, Xbox Series X ja S Total War Warhammer 3 PC peale ja Assassin's Creed The Ezio Collection Switchi peale 17. veebruaril see oli kõik nii palju. Ja. Eks tule üks mäng nädalas? Jah. Nagu, ainult okay, üks. Okei, see on tegelikult nagu filmid. Mingi 4 filmi nädalas. Eks siis kõik on okei. Okay. Mm-hmm. Möödunud nädala suurim uudis. Kõige olulisem, kõige detailsem, infoküllasem uudis oli see, et Rockstar kinnitas, et nad teevad GTA 6. Mis põhimõtteliselt tähendab seda, et jah, meil on stuudios inimesed, kes teevad mänge, mille eest nad raha saavad. Mm-hmm. Who would have thunk? Täpsemalt siis Souts oli, many of you have been asking about the new entry in the Grand Theft Auto series. With every new project, our goal is always to significantly move beyond what we've previously delivered. We're pleased to confirm that active development for the next entry in the series is underway. Okay. Plot twist, see on Chinatown Wars 2. See oleks päris äge. See oleks lõpuks ometi. Mitte GTA 6, vaid tule mingit Ballad of Gideoni 2 lihtsalt. Ja mingi lampi lihtsalt, vihastad kõik välja. GTA 5, osa 2. Ei, teevad GTA 2 oli järje ülalt vaates. Mm-hmm. Jah, see on nagu non-uudis mõnes mõttes, et GTA 6 oli on nii või naa tulemas tegemises, aga see tulemata nüüd ei jää. Pigem fännid on nagu rahul, et lõpuks tuleb ametlik kinnitus ka, et see on tulemas peale kõikide nende lugematud mingi lekete alates siin, ma ei tea, kaartidest ja missiooni nimekirjadest, mis siin nii-öelda on lekinud, aga ükski neist pole päris olnud. Et lõpuks saime siis teada, et mis see on, 7 aastat tagasi juba või? 8 aastat tagasi. 2013 ilmus esimest korda GTA 5. 8 aastat tagasi siis. 8 plus aastat tagasi tuli viimati... välja GTA 5. Ei, esimest korda. Esimest korda. Viimati oli 2015. Viimene kord on veel tulemas. No jah, aga tehti nagu selles mõttes enne ja, veel, kui, ja, nii et ja. On ikkagi niimoodi. Jah, seda küll. Ja nüüd varsti tuleb, jah. 15 märts ja. Tuleb GTA 5, PlayStation 5 ja Xboxi Series konsoolidele. Jah, mis tuletab meelda, et nüüd äkki ongi põhjust mul siis GTA 5 lugu lõpuks tõpunud. Yeah. Storyt me on lõpunud teinud. Ma mõtlesin, kui see Xbox One ja PS4 peale tuli, siis oi blää, ma teen selle uuesti läbi, teed selle first personi, siis mingi kuri esimese paari tunni pealt, mõtlesin, ma jõudsin päris kaugele, aga mul kadusid saveid vahepeal ära, ma ei tea miks, Rockstar'i pilv on nõme ja kõik see, ja siis ma hakkasin mängu uuesti mängima ja kui ma jõudsin sinna mingi maante
missioonini, kus sa pead seda autot taga ajama, poja vist auto varastati ära, mis iganes paat oli seal peal. Mul oli see, et ma seda kohta nii palju mängin, ei taha enam. Ja siis ma ei ole uuesti tööle pannud, aga jah, eks see GTA 6 tuleb 10 aasta pärast ennast, et siis mul on aega. Jah. Rääkides GTA-st, siis põhjus, miks neil nii kaua läks selle kuuenda osa välja kuulutamisega on jah, lihtne raha. Taaskord avaldati, uuendati enda müüginumbreid GTA seeriad kokku. On müüdud 370 miljonit eksemplari ja 160 miljonit neist on GTA 5. See on iluti just ju Resident Evil 3 kohta öeldi, et see on nüüd müünud 5 miljonit koopiat. Et nüüd võtame jah 7, 8, 9 aastat vana mängu, mis on müünud 160 miljonit koopiat. Et ikka korralik, jah. Et see on ikka rets. Võiks nagu öelda, et neil on raha pähe löönud, aga ma arvan, et me võimegi seda öelda. Ja eelmine kord, kui me neid numbreid, meile neid numbreid jagati, praegu on veebruar, seda eelmine kord oli novembris ja siis selle ajaga on GTA 5 müüdud 5 miljonit ja kogu seeri on siis tõusnud 15 miljoni jagu. Ja sinna ajaaknasse kuulub ka siis GTA triloogiate Definitive Editioni ilmumine, mis tähendab, et noh, siuke umbes 10 miljonit võib lugeda selle alla. Või jah, korralik boost. Ei pruugi muidugi, seal võisid olla ka mõned muud GTA seeri mängud, aga tõenäosus on suur, et see on ikkagi Definitive Editioni number, mis tähendab, et olgugi, et see oli suhteliselt prügi, siis nimi müüb. Kas keegi meist on seda nüüd mänginud ka? Seda Definitive Editionit. Ainult see on Andres oma. Okei. Okay. Ja see oli... Veits on kurub küll, et see tuli sükkune blanderina välja, et ma ei tea, kas siit tasub välja lugeda, et see on ette kuutada vab sama saatus. Ei tea. Lubati küll, et on tulevikus ikka väga suksed quality oriented panevad rõhku. No võiks nagu arata. Rockstar on seda alati teinud. Et... Ma arvan, et jah, nagu uued asjad on ikkagi natukene enda katusel rohkem ei ole mingi mobiili mängude porti ja, või tegija. Aga noh, ma ei tea, mis sa ise nagu ootad GTA 6-lt? Tea, mida seal toodat on? Minu põhiline asi, muidu ma küsin sinult ja sinna tahtsid vastata, ma vastan ise. Toi. Tõspiline. Minu põhiline asi, mida ma ootan, on see, et kas Rockstar muudab täiesti ümber või natukene muudab vähemalt seda siis seda, kuidas nad missioone struktureerivad oma mängudes. Sest see, kui nad seda muudavad GTA 6, see tähendab, et see läheb üle ka siis mis iganes Red Dead järgmine osa on. Sest seda on kõvasti kritiseeritud. Õigemini, kui Nikki Jakey teeb vahepeal videoid, siis ta üks video vahepeal oli, mis tegi kõvasti maha seda, ma olen temaga täiesti nõus. Sest see on ülekandunud sinna Red Deadi ka ja see on tõesti vananinud see, et see mingi mine selle venna järel sõida ringi, kuulad autos juttu, lähed liiga palju kuskile eemale, siis on mission failed ja kõik see üksed asjad, et sul on suur avatud maailm, aga mis pole avatud on kõik missioonid. Et ma tahan näha, kas nad seda kuidagi muudavad ümber, et toovad selle nagu uude sajandesse nii-öelda, mängusajandesse nii-öelda, uude põlgande või mitte, et see on jah, suurim ootus nii-öelda. Mina loodan, kas just ootan, aga loodan seda, et nad ei vaata, et GTA 5 oli such a hit, sellepärast, et üks meie peategelastest oli nagu sõike quirky and violent, teeme veel, aga rohkem üle võlli. Jah. Nad ei ole seda ju... GTA 5 tegelased ei ole ju kordused varasematest, sest see, mis oli... San Andreases või neljas on ju erinevad ikkagi sellest, mis oli viies. Okei, viies koondas neid tegeles tegelikult, andis kolm tükki korraga ja need sama tegeleste nagu stereotüübid olid varasemates mängudes ka. No eks see ongi nüüd küsimus, kas kuues on jälle mingi 3 või 10 tegelesega. Kas äkki on ikkagi üks tegelane nii nagu oli neljandas vahetuseks tuuakse tagasi. Mitte tagasi see tegelane, aga see mõte, et sul on üks tegelane. Ei tea, vaatame. Aga siin saab igasugud asju teha. Fotorealistik graafika
ma ei tea. Ma lihtsalt loodan, et nad ei lähe nii detailseks nagu Red Dead 2. Ma loodan, et GTA 6 kasutatakse seda Red Dead 2 hobuse munandi kahanemistehnoloogiat, aga inimeste peal. Inimeste peal, jah. et sa saad seda näha. Jah. Sa saad tegelesega minna tuši alla, panna külma vee ja sa näed reaalajas. Või lähed paljalt välja ja sa näed seda. Oot, kas GTA on saanud paljalt ringi ostelt see? GTA 5 sai ta, ei saanud ju. Mäleta küll. Aga Red Deadis ka ei saanud ju. Kas, vist, ei vist mitte. Tehnoloogia, kus sa käid, sa saad valida enda seksuaalsust tegelast luues. Saad tegelase luua ja siis käid linna peal ringi alasti ja siis vastavalt sinu eelistustele sa erutud silmnähtavalt. Ja see annab kindlasti narratiiv üle hästi palju juurde. Plot twist, ta on pervert. Liputaja. GTA 6 game director praegu mõtleb, et kuidas seda seostada narratiivi ja siis aga, mida me tahame jõudustada. Ta tahab lahti saada enda pahedest. Ta algab, see, alustab mängu sellisena, et ta käib, tilbendab enda joller väljas, aga mängu lõpuks ta on riides. Eks see ta alustab liputajana? Jah. Ja lõpetab siis mitte liputada. Mm, täpselt. See on tõeline kangelase kaar. Ja see on character arc, täielik character arc. Ja, palju parem kui muud favoris. Mm-hmm. Nii, et... Igates. Nii palju erinevad variante ei võimalusi. Neil on ka väga raske seal tsenaristide laua taga istuda ja mõelda, mida me nüüd teeme. Täpselt. Kui me nüüd välja jõuame. Ja mida me ei ole juba teinud. Või kas me peame seda asja paremini tegema. Aga kui nad sinna ei pane sisse nagu 20 minutiliseid tseene või animatsioone selles, kuidas auto ustavad, siis ma oleksin väga õnnelik. Sest noh, Red Dead 2, mida hakkas ühelekel pinda käima, et hobuse peale minek võtab 3 aastat aega, maha tuleb 3 aastat aega, kukkumine võtab 3 aastat aega. Et ma saan aru, et neile väga meeldis see animatsioon, keegi nägi vaeva, püha juma. Metsikus läänes lihtsalt asjad käisid natukene aeglasemalt ja. Kui tänapäeval. Jah, seda küll, seda küll. Aga võibolla GTA 6 üldse üllatab ja me ei ole enam kuskil fiktiivses USA linnas. Äkki me oleme kuskil mujal. Euroopasse, Venemaal, Aafrikas, Süürias. Äkki see on? Kindlasti, jah. Tussun. Põhja-Koreas. Ei. Seda ei mõsid. Või nad tutvustavad meile GTA maailma. Meil on praegu olnud GTA USA põhimõtteliselt. On olnud need Los Santos ja... Need linnad, mis linnad see? Los Santos? Meil on Vice City olnud. Jaa, Vice City. Liberty City. San Fierro. Yeah. Las Venturas vist oli. Jah, täpselt. Need on kõik USA linnade versioonid. No meil on olnud GTA London. See oli siis, kui me seal üle vaatas. Jah. Aga äkki meile tuuaksegi siis versioon mängus, kus me saame liikuda erinevate piirkondade vahelt, mis ei ole enam USA-s. Meil on GTA World. GTA London, GTA Euroopa, GTA midagi muud. Et mõned tegelased tegutsevad, et näiteks GTA London, siis saad sinna hüpata. Et nad teevad nii suureks avatud maailmaks, et sest ühe hetkel lähegi linnuki peale ja sõidad sellega sinna. Võtad selle skuute ja sõidad sellega Euroopasse lihtsalt. Pakid kõrdi mingi 10 kanistrit fucking pentsa kohase. No jah, jõuad mingi 20 kilometri kaugus. Ups. Ja oi, eks ma siis ujun tagasi. Okei, siin on variant on küll. Eks ma mingi bucket listi tegema. Jah, need olid hästi olulised GTA uudised. Kindlasti jõudsite selle saateni, sest ma panin GTA 6 pealkirja. Ja, väga hea. Rockstar jagas äärmiselt olulist infot GTA 6 kohta. Ja kogu see jutt praegu põhines sellel ühel uudisel, kus sellel hästi põhjalikim. Ühel sautsu. Ühel sautsu. Rääkides rahastou, sest mida GTA teenis. GTA ei ole ainus, kes raha teenib, ka Nintendo teenib raha. Ja täpsemalt eelmises saates me natukene rääkisime Pokemon Legends Arceusest või Arceus või mis iganes. Aga ütleme Arceus, sest me oleme eestlased, me ei oska hääldada asju nii kui nii. Me rääkisime seal UK tulemustest, aga nüüd on siin väidetavalt natukene täpsemaid numbreid, kuigi need pärinevad siis... Nintendo ametlik Twitteri konto ütles, et
aitäh rohkem kui 6,5 miljonile seiklejale üle maailma, kes on juba nagu Pokemon Legendsi Arceus ette võtnud. Ja siis on ka teada info, et Arceus on kõige kiiremini müünud Pokemoni mäng Switchi peal. Mm. Nii et numbrid on suured. Pokemon Sword and Shield ja Pokemon Brilliant Diamond Shining Pearl mõlemad said esimesel nädalal 6 miljonit, mis tähendab, et nad jäävad sellele alla. Samal ajal Nintendo on see studio, kui ma vahel mõnikord väga harva saatum nainkäigi, siis seal tehakse nalja siin Nintendo üle, et üks meem ongi siis see, et keegi tegi Nintendo mängust moodi, siis teine pilt on see, kuidas Nintendo aksed langevad. Sest on nali selle üle, et nad kohe nagu ründavad siin põhimõtteliselt, hukkavad siin seina ääresse, mm-hmm. selle eest, et sa tegi julgesid mingit asja ümber teha natukene. Igatahes, jätkates Nintendo teemadel, siis Nintendo Switch, konsool, mida me kõik teame ja armastame, on ametlikult Nintendo kõige paremini müüv kodukonsool. Aga, okay. kuna Switch on hübriid, siis saab ta kandideerida ka parima handheldi peale, kus ta ei ole kõige parem. Igatahes Nintendo... Mis on parim handheld? DS. Okay. Aga varasemalt oli see tiitel Nintendo Wii käes 101 miljoniga. Switch on sellest nüüd mööda läinud. Eelmise aasta lõpuseisuga 103,5 miljonit seda konsooli. Ja vaatame, kas meil on siin artiklis ka toodud välja Nintendo DS. Jep, 154. Ja Game Boy kõikide erinevate mudelitega on ka temast eespool 118,6. 118,7. Väga tublid. Mm-hmm. Päris korralik. Nii, meil on siin tegelikult vist veel midagi. Metroid Red müüs samuti päris hästi Switchi peal eelmisel aastal. Ta ilmus peaaegu 3 miljonit koopiat müüdi seda. Ja see tähendab, et see on üks parimatest, kui mitte kõige parem Metroidi mäng üldse. Mm-hmm. Mm-hmm. 2,74 miljonit täpsemalt. Aga... Ikka vähem kui Resident Evil 3. Aga... Selles mõttes, et tõenäoliselt on see number kõige parem, kui ta ei ole, siis varsti saab kõige paremaks sellepärast, et avaliku info alusel ei ole ükski Metroidi mäng müünud üle 3 miljoni. See on esimene kord siis. See võib tulla. Kas ma eksin, et... See aasta on tulemas välja ka ju, see ei see aasta küll Metroidiga, aga mingi Pokemoni mäng, mis on open world. Arceus. See on see sama. See on see sama, jah. See on väljas siis juba. See on väljas, jah. 6,5 miljonit on seda. Mingi lisamäng pidi ka tulema. Ma näin mingi aasta listides seda, et see ei ole veel väljas. What? Ei tea. Ei tea, nii rähevad, et nii mängus. Ikka. Ikka see sama, jah. Ja ikka see sama, okay. jah. See on ikka sõike avatud kaartidele. Ongi. No, see on erinevad regioonid, aga need on hästi suured ja avatud. Laseki kolmandisik kohates ringi. Ja viskad lambist neid pokeballe ja ei pea mingit igasse võitlusesse sisse eraldi laadima ja seal kuradi klõpsima, et need tekstid mööda läheks. Okei. Okay. Ja sa oled mänginud? Eelmise saates rääks mingi kui pool tundi sellest peaga. Issand. Selle peale tuli ka Andruse kommentaare, et õpetake ära. Ja. Ja viimase asjana Nintendo rindelt veel ka seda, et Nintendo president ütleb, et nemad ei hakka mingeid stuudioid ära ostma, nagu mujal tehakse. Won't join the games industry acquisition arms race. Okay. Mis tähendab, et võibolla nagu midagi võibolla juhtud, aga igaldes mingid suksid suuri laialdasi käike ei hakata tegema. Peaks on üldse tutvuma Nintendo ajalooga, mis on nende suurimad sellised tehingud üldse olnud, mis nad enda katusel on tõmmanud. Või keda nad üldse saaksid Jaapanis, nad ei pea muidugi Jaapanis seda tegema, vaid ükski kus seda teha, enda ajale võtta. Homme tuleb uudis kindlasti, et Nintendo ostab Konami ära või midagi.
ja teeb uue MGS-i. Ah, nice. Looking back at Nintendo's greatest acquisition, vaatame kohe, see on Nintendo Everything portaalist pärineb ja Monolith Soft. Aastal 2007. Ja Monolith Soft teeb Xenoblade'i seeriat. Okei. Miks siis on ikka omandanud studiot, kes on nii kui nii neile juba mängi teinud? Enam vähem. Jah, okei. Nii, aga liigume edasi järgmise suure nime juurde Sony. Eelmises saates, oli vist eelmises saates, kui me rääkisime, et... Sony ja Bungie. Kissy face. Now kiss. Yes, now kiss. Küsisime, miks võiks Sony Bungie tahta, mis selle taga peitub. Igasugused erinevad teoorid olid, aga nüüd on Sony välja kuulutanud, et neil on kavas lagedale tulla 10 erineva live service mänguga. Ja Bungie, kes on aastaid teinud Destinyt, mis on live service mäng, neil on natuke knowledge selles valdkonnas. Natuke, tsuti on sellest kogemus. Okei. Järgmise mitme aasta jooksul siis? Siis jumala, kõikide. 2026 või midagi oli, kuni selle aine oli vist plaanis, kui ma eksin. 10 erinevat, okei. No see ei tähenda, et nüüd on 10 väga sannast mängu, nüüd on 10 väga, väga erinevat platformi. Nüüd on väiksemad ja suuremad. Yeah. Seal on igasugused erinevaid versioone, aga lihtsalt nagu selline huvitav on see. On see idee. Sonyl neid live service mänge praegu on, mida nad teenidavad niimoodi suures mahus? Ma ei tea. Kas me saame... PlayStation. Sest igasugused teiste studiote mängud ei lähe ju selle arvesse. Ei, aga Destiny on PlayStation veel kõige populaarsem. Jah. Yeah. Aga... Kõige sinna seda nagu teenindab siis ju Bungie ise, ma eeldan. Aga see oleks siis puhtas Sony enda teha, kuna see on nende studio. Mm-hmm. Eks siis kui neid mänge praegu palju pole, siis on tahad lihtsalt astuda sellesse ritta. Jah, märts 2026 oli planeeritud see. Enne seda. Good job. Nii vaatame. See kõik tundub väga loogiline. Nii, Bungie töötab uue IP kallal. Mm-hmm. Siis Last of Us Factions võibolla. See on siis Last of Us multiplayer, mis on nüüd nagu eraldi seisev. See on nüüd nii vana, et see enam nagu... See on esimese osa oma. Ei, mõtlen nagu ma eeldan, et nad tulevad siis uuega selle. Okei. Okei, mingid jutud käivad küll, et kui see remastered versioon esimeses mängus välja tuleb, siis tuleb siis see multiplayer ka. Firewalk Studios teeb uut mängu. Aastal 2018 loodud studio, kus on siis arendajad, kes on varasemalt töötanud Destiny 2, Apex Legends ja Halo kallal, nii et neil on kogemust selles valdkonnas. PlayStationi Londoni studio teeb mingit online mängu. Deviation Games oli vahepeal üks nii-öelda eelmise aasta uudistest, nemad teevad midagi sellist onlineikat. Jade Raymondi Haveni studio teeb mingit multiplayer mängu. Eks siis need kõik on tegemises või tulemas? Jah. Yeah. Ja need on siis, need siis oleks need live service asjad. Ja siis see kõik on inverse artikli põhjal. Need olid siis nagu kinnitatud praegu ja siis on praegu viimased on nii-öelda kuulujutud, nagu näiteks uus Twisted Metal, Firespriteilt, Insomniac teeks mingi multiplayeri mängu. Ja siis spekulatsioon Ghost of Tsushima Legends 2. Okei, okay, mul on siin mõnise proovimata, mida siin mõnise tähendab. Horizoni multiplayer. See on ka spekulatsioon. Horizoni multiplayer? Jah. Ma ei arva, et see oleks siis midagi sarnast Ghost of Tsushima Legendsile. Pigem, jah. Nad ei ole nagu põhimängu ehitanud selle peale üles ju. Okei, okay. Eks siis Sony on saavutanud kõik, mis puudutab nüüd seda rinnet, millele lähevad pikad singleplayer mängud. Ja nüüd neil on vallutada teine rinne, milleks on siis live service mängud. Mm-hmm.
Ja Bungie on hea, hea viis, millest, millest nagu alustada. Või noh, mitte alustada, aga jätkata siis. Mm-hmm. Võt siis, Sony kohta ka veel seda, et eelmisel nädalal avaldati infot Gran Turismo 7 kohta. Jah. Ja siis seal, noh, see on automäng, see näeb ilus välja, seal on hästi palju mingid erinevaid võimalusi tuunida enda autot ja siis seal on mingi kampaania laadne asi, mille nimi oli Kohvik, kus sa saad mingid missioone teha ja siis sulle räägitakse autode ajalukohta ja värki ja särki. Ja siis oli mingid muusikaga seotud elementid. Mm-hmm. Sa saad enda replaysid muusika kohaselt sättida mingi siuke teemali. Mingi genereerib sulle vastavalt muusikale. Mm-hmm. Ja siis oli Music Rally, oli siuke mängulaad, mis on nagu sarnane nagu checkpointide süsteemil, aga kuidagi väidetavalt chillim ja värki ja siis nagu selle rütmi järgi paneb sulle neid asju paika. Autosõidu rütmi. Jaa. Kirjutasin sellest natukene pikemalt Õhtulehte, palun ostke seda artiklit, sellepärast, et sain natukene rohkem teada, kui seal selles State of Play oli. Oli mingi kaks päeva, oli mingi kuridi ajakirjanike ja mingi pressiüritusi. Aa. Sai vaadata mingi tutvustavad videot ja siis sai Yamauchilt küsimusi küsida. Oot, sa küsisid ise? No, läbi selle vahendaja. Nice. Väga nice. Ja muidugi ostke ja lugege, sest Sten kirjutab hästi. Mm-hmm. Ja see mängneb tõesti ilus välja, kuigi see on asi, mida saab öelda iga automängu Gran Turismo. Või no, iga automängu, aga iga Gran Turismo. No, ei, jah. No, seda küll. No, sellise automängu kohta ja sul sitaks on automänge, mis ei ole ilusud. Aga see näeb väga ilusud. Jah, ma ei jõua ära oodata, kui ma saaksin võtta väga pika ringraja, võtta mängu kaks kõige aeglisemad autot ja mennaga koos seda võidusõidude. Teha seda 24 tunni vastupidavust. Mingi eriti aeglase, mingi panniga. Täpselt, see on kõige mõnevam, sellepärast nad on nii aeglased. Ja kui sa teed ühe vale liigutuse üks jääb maha, sa ei saa teised kunagi enam ette, sest ta lihtsalt ei jõua. Peaks tegema seda, kus sa seda 24 tunni asja. Jah, mingi 10 kilovatit tunnis autoga. Et see on, mingis Gran Turismo mäletan, sai neid vintage autodega sõita, mis olid mega vanad ja mega aeglased. Et see oli täitsa. Siin on ka, jah, siin on igasuguseid erinevad asju. Ja DualSense tugi ja saad tunda kõike erinevusi enda puldis ja, ja all the shebang Gran Turismo 7 ilmub 4. märtsil PS5 ja PS4 peal ja et on mida oodata. Sonyga vist hetkel kõik aga koond teemadest lähtudes järgmiseks olen valinud Platinum Gamesi esmalt Platinum Games ütleb, et nad sooviksid rääkida Xboxiga natukene ja mõelda, et äkki teeks ikkagi selle Scalebounti ära. Aga nad, no, see oli niisugune avalik väljaütlemine, mitte nagu Xboxiga rääkimine. Mm-hmm. Aga jah, kunagi aastaid tagasi kuulutati, et jah, Platinum Games teeb Xboxile eksklusiivi, see on Scalebound, näidati mängu videot ja siis jäi see soiku ja siis lõpuks tuli uudis, et mõlemad osapooled leidsid, et see ei ole ikka päris see ja siis kirjutati korstnasse, aga nüüd on uuesti jälle siis päeva kavasse võetud vähemalt idee tasandil. Teine asi, mis nagu pisut on sellega seotud, võibolla mitte, Platinum Gamesi uus tegevjuht võttis siis uue suuna stuudiojaks või noh, käis välja igades enda idee ja siis see oleks suuremate riskide võtmine loomaks mänge, mis pakuvad pikema aja jooksul mängijatele nii-öelda meelelahutust. Ehk siis live service mängud. Okei. Okay. Yeah. Et teeme ühe mängu ja nüüd teenidame seda mitu aastat. Jah. Yeah. Ehk siis
täpselt vastu sellele, mis Platinum Gamesi mängud siiani on olnud ja. Või noh, need kõige paremad ja siis keskenduvad rohkem mingile mitte nii ägedatele no, kogemustele. Ma loodan kõigepealt, et see ei tähenda seda, et nad ainult sellele mängustiilile hakkavad keskenduma. Et ma arvan, et me kõik tahaksime mingit järgmist Bayonettat teha ja mõnda veel tuntud mängu, mida on Vanquishil ka oma ja Vanquishil ka, jah. Jah, täpselt. Et eks see lihtsalt näitabki pigem seda, et tööstuslikus mõttes ongi mitte lihtsam, aga majanduslikult mõtekam ja üks mäng ja sellega jooksvalt teenida, kui teha üks aasta üks mäng, saad raha, teine aasta üks mäng ja sa kulutad kogu aeg uue raha unniku uue mängu peale, selle asemel sa kulutad ühe raha unniku ja arendas seda vastavad siis mängijate soovidele jooksvalt, aga kulutad vähem. Ja. Et majanduslikult mõtekas, aga mängijate jaoks on natukene võibolla stagneeruv selle koha võtta, et see on üks mäng, mis jääbki mitme aasta jooksul nagu aktiivseks. Leids üks hea kommentaar Twitteris, mis me nägin Mike Truckeri poolt. Nothing is more like the video game industry than an executive of a beloved company proudly announcing that they're no longer making good games. Jah, ta oleks võinud juude lisada ka, et NFT-d on ka teemas. Ja. Soola haavale raputamine. Aga jah, sellised lood siis Platinumi rindelt peab siis uuesti neid vanu mänge mängima, Bayonettad ja Vanquishid ja Nier ja Astral Chain ja Astral Chain oli hea risk. Nier ma pole Switchi peal. Ma pole veel jõudnud Nierini. Välja arvatud siis esimene level, mida ma olen korduvalt teinud, sest see oli ka demos. Vahepeal jõudis interneti, need on nüüd, viimased on nüüd siis sellised kiired sutsakad, vahepeal jõudis interneti WWE 2K22 trailer, see on siis see mäng, mida nad tegid nüüd mitu aastat, lükkasid selle eelmisel aastal edasi, sellepärast, et noh, kvaliteet matters, siis tuli see trailer välja, näeb Max Garbage välja. Rämps, totaalne rämps lihtsalt. Äkki lihtsalt ja see on nagu ilustatud, see on nagu vaatas nagu see ilustatud trailer. Nagu wow, how the fuck, kuidas te suudate? No äkki aastas, mingi aastas. Praktikant pani vale video sinna YouTube üles vaata, et teile siin mõni märganud seda. Twitter plahvatas kohe, keegi midagi märganud. Rocksteady Suicide Squad mäng lükkub tõenäoliselt aastas 2023. Järgmisena lükkub kindlasti Gotham Knights. Gotham Knights juba lükkus. Ei, selle kohta nad ju Warner Brothers, kes on siis välja Gotham Knightsi puhul arendaja ka. Selle puhul nad ikka kinnitasid, et see tuleb üks aasta. Okay. Ja see Hogwarts Legacy ka. See on see Harry Potteri mäng. Või noh, Harry Potteri maailma põhjal tehtud mäng. Phil Spencerile omistatakse uhkauind DICE Lifetime Achievement Award. Palju on Philile. See on oluline auhind, sest noh, eks DICE mängu auhinnad on nüüd millal aasta esimeses pooles kuski see Mets Weber või midagi laadsed. Meid ju tegelikult loetakse mängutööstuse nagu tööstuse mõtte kõige olulisemateks auhindadeks. See on põhine nagu mängude populaarsusega midagi, et seal on nagu ainult omal professionaalid, kes need mänge hindavad. Jumala eest, et te paneksite kuupäeva artiklisse. Ja ei, see on nagu too much. Liiga palju küsitud. Aga ei, Phil on ju tore. Me ju oleme Philli hästi suhtunud. Nagu ma olen aru saanud, et 24. veebruar. Okei. Okay. Palju õnne Eesti, palju õnne Phil Spencer. Ja palju õnne meile, kes me hakkame mängima 24. veebruaril ju ka Elden Ringi. 25. Okei. Ja, tegelikult täpsemalt oli siis 25 ikkagi. No mõni ongi pees juba. Ja lõppu uudis, me alustame uudisega, mis ei üllata mitte kedagi. Me lõpetame uudisega, mis ei üllata mitte kedagi. Google pühib vaikselt Stadiat vaib alla. Lugesin, need insiderid ütlevad, kes Stadia peal töötavad, et Stadia ei tegele juba ammu mängudega. Wow! Et, no shit! Kahju, või noh, mitte kahju, et see oli huvitav eksperiment, mida on välja mõttes, et tegelikult.
Aga nagu näha, see väga ei töötanud. Huvita küll, miks? Mida nad valesti tegid? Nad on kindlasti ise oma vahel teinud ju need analüüsid ära. Miks ta ei töötanud? Misegi tegin kasutaja sinna. Nagu mis toimub? Ragnar tegi kasutaja ja te panete kinni selle ja nagu täpselt. What the fuck? Et aga ta jäigi tegelikult USA põhiseks. Enam-vähem, jah. Kuskites mingites okay. riikidest oli, aga üldiselt on ikka selline USA põhine. Eestis kus ta oli läbi VPN-i ma proovisin nii, et ta mängida ei saanud, aga... Player numbers. No, ideeliselt taga, muidugi tugev. Mm-hmm. Xbox Game Passi vastu enam ei saa. Sest see on palju, palju lihtsam selle koha pealt, kui Stadia. Okei, meil ei jästa. Aga jah, siuksed olid uudised sel nädalal. Väga majanduslikud uudised ja väga, väga ootamatud ja oodatavad uudised. Mm-hmm. GTA 6 to! Wow! Wow! Nii huvitav uudis. Uskumatud uudised GTA 6 kohta. Maailm populaarsema mänguseeres on veel lisa. Kes oleks osanud seda? Kes oleks osanud arata seda? See on uskumatu. Vaba Mikker? Go for it. On sul midagi? Mul on clean. Oled sa midagi vaadanud? Ei. Kinaus käinud? Ei. Vaatsin Demon Slayeri Attack on Titani kõige uuemad episoodid ära. That's about it. Sa vaatsid siis Demon Slayeri selle nii-öelda kolmanda hooaja ära? Jah. Aga seal on veel üks osa tulemas. Vähemalt. Üks on mööle? Vist jah. Või noh jah, üks, mingi viimane on mingi 45 mitse või midagi sellest. Okei, ma ei ole seda nii-öelda kolmandat osa veel hooaega veel vaatama hakanud. Mm-hmm. On hea. Jah, täitsa sõike fun. Parem kui esimene. Ma ei tea. Ma ei oska nagu hinnata nii niimoodi. See Demon Slayer teema, mis puudutab teist ja kolmandat hooaega ja pikka segadusse, et mõneks sõber eile küsis ka, et kuule, et kas siis Demon Slayeri teisele hooaeg on 7 episoodi mingi? Ei ole. Teine hooaeg on tegelikult 6 episoodi, mis on Mugenraini filmi. Esimene episood on see, mida Mugenrainis pole. Ja kolmas hooaeg on 10 episoodi. Kokku on tegelikult 17 episoodi. Ta ei saa mitte midagi aru. Nagu seletaks, kuidas Hitman 3 Steamist osta. No jah, täpselt. Ja siis ma lõpuks seletasin, et okei, tehti esimene hooaeg. Siis tuli Mugenraini film välja, siis sellele tootjale lõi raha, eks siis piss pähe ja nad jaotasid kogu selle filmi 7 episoodiks ja kutsuvad vaatama, et sellel alusel, et esimeses episoodis on Rengoku tausta rohkem, kui ta hakkas seda Infinity Train asja uurima. Ja kõik ülend episoodid on samad, lihtsalt seal on mingi narratiivsed asjad veits ümber pandud. Ja kolmas hooaeg on tegelikult teine hooaeg. Jätkab esimese hooaja lõpust pärast Mugenraini. Mm-hmm. Et jah. Aga jah, tore, et sa vaatad. Ja ma üritan ka jätkata. Attack on Titan, ma olen endiselt vaadanud esimese hooaja esimest episoodi. Mm-hmm. Jah, mina olen vaadanud All of Us are Dead'i. Lõunakarja zombiseriaal, mis nüüd maailma vallutab. Mm-hmm. Netflixist number 2, sest esimesel kohal on The Tinder Swindler. Jah, see pidi päris just karm olema. Mm-hmm. See vend vist talle pandi blokk peale nüüd. Scammis naisi. Jah, ja sai blokki nüüd Tinderis ka. Ta siima oli seal. What the fuck? Suht karistamatu. Aga All of Us are Dead on suht äge. Kingdom on parem, kui vaadata midagi Lõunakoreast ülimalt fantastilist ja kvaliteetset zombiseriaalis on see Kingdomi 2 hooaega ja üks film, mis on tegid ka siin mm-hmm. otsa. Aga All of Us are Dead on ka väga lõbus ja kurbi ja dramaatiline, sest see on Lõunakoreas. All of Us are Dead kõlab veids nagu All the Things She Said. All the Things She Said. Down my head, running through my head. Keegi võiks selle mingi laulu teha sellest. Oh, jah. Ja minge, ma ei tea, minge kinno. Vaadake Guillermo del Toro uut filmi Ruubaina ja Lee. Nightmare Alley. Fucking hea film on. Järgmisel nädalal tuleb ju... Ei, oot, sel nädalal. Sel nädalal vabandus tuleb ju... Uncharted! Kaardistamata? Kaardistamata, jah. Oot, oli, mingi ka kaardistamata. Uncharted. Kaardistamata seiklus? Kaardilt katunud. Kaardilt katunud. Oh! Eks siis sa võtad inglisekeelse sõna,
mis tähendab kaardilt kadunud. Mm-hmm. Ja sa paned kooluni ja tõlgid selle sinna otsa. See oleks võinud panna lihtsalt Uncharted kaardistamata, see oleks ikka paremalt kui kaardilt kadunud. No see pealkiri on põhimõtteliselt Uncharted. Lost from Map, vana hea PlayStationi eksklusiivsari. Lost in Space. Lost on Map. Mm. Lost from Map. Aga ma vaatan teha see nädal ära. Ja. Ma tahan, ma loodan, et ma ei pea pettuma. Expectations are low. Jää, aga tegelikult lootus väga palju ei ole. Senine track record ei luba mitte. See oleks Netflixi seriaal, siis ma mingi, aah, see tuleb meiste teos. Aga kui see on film, siis ma pigem ei looda mitte midagi. That's the spirit. Ja mida veel, Oscarid tulid välja, täna Oscari nominatsioonid. Coupé number 6 ei saanud edasi. Oota, meil on selle jaoks olemas see ka. Film on hea, film on näiteks kinodes, minu kinos. Ja üllatas Try My Car. 3-tunnine Jaapani film Murakami lühikesel, väga lühikesel lühilool. Hence the name lühilugu, millest tehti 3-tunnine film. Sai 4 Oscari nominatsiooni. Nice. Parim film, parim reisjöör, parim mugandatud stsenaarium ja parim rahvusvaheline film. Oota, selle kohta oli ka Mike Truckeril väga hea tweet. Toime kaari kohta? Ei, Oscarite kohta. Ah, okay. Ja see kõlas nõnda. The movies I saw deserved Oscar nominations. The movies I did not see did not deserve Oscar nominations. Thank you for all your time. Ja kõik, mida ma ei ole näinud, ei vääri minu tähele yeah, aga Oscareid. Mm-hmm. Yeah. See näed, kui ennustad, kes sinu arvates Oscar võidab? No see film, mida ma nägin. Jah, täpselt. Et jah. Aga jah, Netflix korjas ka väga palju kõik need, miski pärast Don't Look Up, mis, see on tõtse halb film. Huvitav see film ja tore film, see DiCaprio ja Lawrence'iga ja Meryl Streep ja Jonah Hilliga. Parima filmi nominatsioon. Seda ma ei oodanud. Mm. Seda ma ei arvanud, et see film nagu väärib. Mulle te meeldis, aga parim film. Aasta. Suht veider. Oli kesine võibolla. Kesine ilmselt mitte. Eelmisel aastal oli ikka väga, väga hea valik nii välismaal kui ka USA's tegelikult. Kõiks need Power of a Dog, mis on olemas Netflixis, sest on Netflixi film ja The Lost Daughter, mis on olemas Netflixis ja The Winnik tegelikult, jah, et üks film said Oscari nomme. Aga jah. What siis? Jah. Oscarid on 27 märts. Toimub päriselt. Me oleme nice. Me oleme hästi palju kuupäevi täna välja käinud. Pange need kõik enda kalendrisse kirja. Mängige mänge, vaadake filme ja seriaale. Ja kuulake podcaste, eriti meie oma. Kohtume teiega järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.